Қуаныш, Райлидің санасынан тікелей байланыста. Қане қошемет! Мұнда бізге қосылды! Бұл ашу. Берші маған! Біз тіс сауыт кеуді тағы ұмыттық. Қорпыныш, жоқ-жоқ, ол біздікі де. Жеркеніш, тобыңызда болғаның қандай жақсы? Кішкене қызымыз тезе сейіп жатыр. Кешіріңіз. Демек, біз бәрін дұрыс деп келеміз. Сәлем. Мен Реймін. Заттарымды қайда қояйын? Жаңа эмоция. О, кешіріңдер, біз жағымды алғашқа сер қалдырғымыз кебет. Әй, біз дегенің кім? Мен қызғанышпын. Шашың әдем екен? Ой, жағымдама. Мынау ен жарлық. Ен немене? Мұны жабырқау, дереді. Атың кім алпамса? Бұл ят қой. Бас штабқа қош келдің, ят. Жұдырық тез, жоқ. Сәл жоғары. Алақаның терлеп кетіпті, достым. Тыңдаңдар, жұмыс бастан аса. Мен болашаққа жоспар құрам. Бізбен отырасың ба? Нағыздарың нағыз өт екен. Бірақ толық тұрғанымызды білдірмеуіміз керек. Қазір қатырам. Қуаныш, жай сұраған ғой. Бәлкім... Рахмет, қазір емес. Өміріміздің соңына дейін масқара бола қоймас біз. Осы жазда. Білем, өзгеріс қорқынышты. Іске кірісейік. Бізге жаңа достар керек. Әйтпесе сыныпта жалғыз қаламыз. Керек болса жаңа дос табамыз. Райлидің өміріне сендерден әлде қайда шебер эмоциялар керек. Бізді бұлай қамап тастай алмайсын. Біз іште қалған эмоциямыз. Жаңа Райли операциясын бастайық. Әлі жиналмағансың ба? Мен зорламан. Міне, болашақ 10 жыл бойы көрерміз осы. Жүріңдер, біз Райлиге керекпіз. Мен сендерді адастырып көрдім бе? Талай рет. Не тағы? Бұл жай келеке. Келеке? Жігіттер, сендерді кездестіріп жолымыз болды. Ой, бұл мұналарың өзінше ғой. Айбай, мұналарың өзінше ғой. Ой, жұмбақ екі кинотеатрларда.